Merhaba, bugün sizlerle termal kalorifer kazanları bünyesinde üretilmekte olan Fulya serisi şömineli fırınlı kalorifer sobamızı inceleyeceğiz. Aynı ürünümüzün dikey ve fırınsız modelleri de firmamız bünyesinde üretilmektedir. Ürünümüz 60 santime 1 metre ebatlarında olup 90 santimetre yüksekliğe sahiptir ve toplam tonajı ise 165 kilogramdır. Isıtma kapasitesi ise 25.000 kilokalorilik olup 12,5 metreye kadar petek bağlanabilmektedir. Sobamızın ön tarafında 4 adet kapak mevcuttur. Sol üstteki kapağı yanma odasına açılmakta olup yakıt yüklemesi buradan ve üst kapaktan gerçekleştirilebilmektedir. Ön taraftaki kapağı açtığımızda ise bizleri 32 santime 32 santim ebatlarında geniş yanma odası karşılamaktadır. Yanma odasının içerisinde tasarımı firmamıza ait olan eleme ve devirme sistemi mevcuttur. Bu sistem ise arkada bulunan eleme kolunun ileri geri hareketi ve devirme kolunun öne ve geriye hareketiyle çalışmaktadır. Yanma odasının her iki tarafında bulunan hava kanalları ise yanma odasına temiz hava çekerek camın önünde ikincil yanmayı sağlamaktadır. Hava kanalları ve perdesi ile birlikte camda oluşacak sararmayı geciktirmektedir. Kapağın etrafında 18'e 18 milim ebatlarında yanmaz abyant fitil kullanılmıştır. Onun haricinde ise bu fitilin zamanla sıkışması ve ebatlarının değişmesi halinde kapakta oluşacak boşluğun giderilmesi için ayarlı menteşeler kullanılmıştır. Üst tarafında bulunan hava klapesi ise yandaki temiz hava kanallarına destek vermektedir. Yanma odasının sağ tarafında ise 32 santime 30 santim ebatında geniş hacimli fırın bulunmaktadır. Fırınımız 450-500 dereceye kadar ısınmakta olup içerisinde emaye kaplama kullanılmıştır. Bu şekilde sağlık açısından da bir tehlike arz etmemektedir. Aynı şekilde fırın kapağının yan tarafında da ayarlı menteşeler ve abyant fitiller mevcuttur. Sobamızın fırın bölümü seyyar olarak tasarlanmıştır. Bu şekilde zamanla fırın deformeye uğrayacak olursa kullanıcı tarafından etrafındaki vidaları sökülerek kolayca çıkartılabilmekte ve yeni fırını yerine yerleştirilebilmektedir. Fırınınızın sıcaklığını üzerinde bulunan termometresinden ölçebilirsiniz. Yanma odasının alt tarafında ise kül tavasının bulunduğu hazne mevcuttur. Eleme ve devirme sistemi ile alt tarafa boşaltacağınız küller geniş hacimli tavasına dökülmektedir. Sizin yapmanız gereken ise dolduğu zaman kül tavasını çıkartıp boşaltmaktır. Bu şekilde daire içinde kirlenme ve etrafa kül yayılımının önüne geçilmiştir. Sağ alt tarafta bulunan kapak ise kazanın temizleme kapağı olup genel temizliği yapıldığı zaman kazan içerisindeki kurum ve cüruflar buradan alınmaktadır. Temizleme işlemlerini ise kazanımızla birlikte gönderilen gelberi yardımı ile yapabilirsiniz. Sobamızın üst tarafı ise tamamen döküm malzemeden imal edilmiştir. Bu şekilde sobanız sönse bile üst tarafın soğuması geç gerçekleşmektedir. Sobanın üst tarafında aynı anda birden fazla yemeğinizi pişirebilmeniz, tepsilerde yemek pişirebilmeniz ve ayrıca güğüm, çaydanlık gibi kaplarda su ısıtabilmeniz için genişçe tasarlanmıştır. Yakıt yüklemesini ön taraftaki camlı kapaktan yapabileceğiniz gibi
üst taraftan da kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Sobamızın iç sacı 3 mm'lik A1 kalite çelik saçtan üretilmektedir. Sobanın su haznesi yanma odasının etrafında olup ayrıca üst tarafında bulunan 3 adet su borusunda bulunmaktadır. Sobanın yan tarafı ise direkt atık gaz bacasının bulunduğu yere açılmaktadır. Fırının üst tarafında ise kontrol edebildiğiniz hava akış klapesi bulunmaktadır. Bu klape sayesinde yanmadan maksimum verim elde edebilirsiniz. Klape kapalı konumdayken atık gaz yanma odasından çıkıp fırının altını dolaşmakta ve bacaya bu şekilde gitmektedir. Klape açık konumdayken ise yanma odasından çıktığı gibi fırının üst tarafından atık gaz bacasına ulaşır. Fırını kullanmadığınız zamanlarda klapeyi açarak yakıttan tasarruf edebilir. Fırını kullanacağınız zamanlarda ise klapeyi kapatarak fırından maksimum verim elde edebilirsiniz. Üst kısmın döküm olmasının bir avantajı ise üst tarafın zamanla çarpılmaya ve alevden kaynaklı şekil değiştirmesinin önüne geçilmektir. Sobamızın yan taraflarında konveksiyonel hava akışını sağlayacak açıklıklar bulunmaktadır. Bu şekilde sobamız bulunduğu ortamada 1 metrelik petek kadar ısı yaymaktadır. Ürünün etrafında izolasyon malzemesi kullanılmadığı için balkon, bodrum gibi soğuk mekanlarda kullanılması önerilmez. Sobamızın arka tarafında ise baca fırın sirkülasyon kolu, tesisat giriş çıkışları ve ısı ayarını yapabildiğiniz zincirli mekanik termostatı mevcuttur. Zincirli termostatın kurulum videosuna sağ üstte bulunan önerilen videolar kısmından ulaşabilirsiniz. Kullanımı ise çok basittir. Üzerindeki beyaz rakamlar dikkate alınacaktır. Peteklerinizin sıcaklığını 60 dereceye getirmek istiyorsanız 60'a getirdiğinizde alt tarafta bulunan klape açılmaktadır. Ve peteklerin sıcaklığı zamanla 60 dereceye geldiği zaman otomatik olarak klape kapanmakta ve 60 derecenin altına düştüğü zaman yine 60'a getiresiye kadar klape otomatik olarak açılıp kapanmaktadır. Buradan sıcaklığı dilediğiniz ayarda tutabilirsiniz. Arka tarafın sağ üst kısmında bulunan bir parmak ölçüsündeki maşon peteklerinize gidecek sıcak su hattıdır. Sol alt köşesinde bulunan yine bir parmak ölçüsündeki maşon ise peteklerinizden gelecek soğuk suyun hattıdır. Sol üst tarafta bulunan genleşme deposunun çıkış hattı ise 3 çeyrektir. Ve açık genleşme deponuza gidecek havalık hattıdır. Sağ alt tarafında bulunan yarım parmak ölçüsündeki maşon ise kazana ve tesisata su basacağınız ve boşaltmasını yapabildiğiniz doldurma boşaltma hattıdır. Arka tarafında 2 adet kablosu mevcuttur. Kahverengi kablo yanmaz abyant kablo olup sirkülasyon pompasına bağlanacak olan kablodur. Üst taraftaki siyah fişi ise sobanıza elektrik sağlayacak olan 220 voltluk çıkış hattıdır. Sirkülasyon pompasının kablosunu bağladıktan sonra sobanızı fişe takarak kullanıma başlayabilirsiniz. Sobanın yan tarafında ise devirme kolu ve kontrol panosu mevcuttur. Kontrol panosunda dijital termometre mevcuttur. Buradan sobanızın iç sıcaklığını görebilirsiniz. Pompanızın devir daima başlayacağı sıcaklık ayarını ise
dijital ekranın altında bulunan yuvadan ayarlayabilirsiniz. İçerisindeki küçük vida sola çevrilerek başlama sıcaklığı düşürülebilir, sağa çevrilerek ise yükseltilebilmektedir. Fabrika çıkış değeri 40 derecedir. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you